የተከበራችሁ ተመልካቾች የዛሬው ፕሮግራማችን ሶስተኛው ሲሆን ቻፕተር 3 ነው የሚሆነው። ቻፕተር 3 በዋነኛነት እንግዲህ የምናወራው variables and measurement scale የሚለውን ነው። ይሄንን ለምን እንደመረጥኩት በኋላ በዝርዝር እገባበታለሁ። ስለዚህ ዛሬ ወደ ቫሪያብል ከመግባቴ በፊትና የቫሪያብል ጽንሰ ሐሳቦችን ሜጀርመንት ስኬላቸውን ጽንሰ ሐሳቦች ከማስረዳት በፊት ቀደም ሲል በነበረው ቪዲዮ ስለ ሪሰርች ዲዛይን ያስተላለፍኩትን ጠቅላላ አድርጌ ሪቫይዝ አደርጋለሁ። ከዛ አንድ ኢምፖርታንት ቴክ አዌይ ወይም ቲፕ ሰጣችሁና ወደ ፕሮግራሙ እንሄዳለን። ታስታውሱ እንደሆነ ባለፈው ፕሮግራማችን ላይ ሪሰርች ዲዛይን ምንድነው የሚል ነበር እና ዛሬ ትንሽ እሱን ጠቅላላ አድርጎ ማቅረብ አስፈላጊ ሆኖ ስላገኘሁት በዚህ መልክ አቀርበዋለሁ። ይሄ ሪሰርች ዲዛይን እኔ በተግባር ከሰራሁት ሪሰርች ጋር በማዛመድ ስለሆነ ያቀረብኩት በእኔ በኩል ፕራክቲካል ነው። እንዴት ሪሰርቹን እንደሰራሁት ዲዛይን የዲዛይን አድርገን ያቀረብኩትና የራሴን ዲዛይን ከተግባር ስለሆነ ቴዎሬቲካል ከሆነው ያው ቴዎሬቲካል ሆኖ ታገኙታላችሁ ስለምገምት ፕራክቲካሊ ያለውን ስቴፕ እንድታዩት ነው። እና እዚህ ጋር እንደምታዩት መጀመሪያ እንግዲህ ፕሮብሌም አይደንቲፋይ ነው የተደረገው። ፕሮብሌም አይደንቲፊኬሽን እንግዲህ በጣም ትልቁ እና የሪሰርቹ ቁልፍ ነገር ነው። ፕሮብሌሙ ፕሮፐርሊ አይደንቲፋይ ከተደረገ አንደኛ በምርምሩ ላይም የሚኖረው ኢንተረስት ሪሰርቹ የሚሰራለትም አካል ያመነው የተቀበለው ስለሚሆን የፕሮብሌም አይደንቲፊኬሽን ትልቅ ፌዝ ነው። የምርምር ጽሑፍ የምታዘጋጁ የማስትሬት ተማሪዎች እዚህ ጋር ነው ትልቁ ችግር የሚገጥማችሁ። የምትመርጡት አርዕስት አርቢትራሪ አርዕስት ነው። ያው ለፈተናው ለትምህርቱ ተብሎ ስለሚመረጥ በአብዛኛው ያለፍንበትም ስለሆነ ውስጣችሁ ገብቶ ፕሮብሌሙን በደንብ ዳይጀስት አድርጋችሁት ከኢነር ሞቲቭ የሚነሳም ስላልሆነ ይሄ ስል የሁሉንም አይደለም። ሪል ፕሮብሌም ዲያግኖዝ አድርጎ የሚገቡም ይኖራሉ። ግን በአብዛኛው ይሄ ችግር ይገጥመናል ነው። ይሄ ሞራል ሊነካም አይገባም። ምክንያቱም ይሄ ሪሰርች የመማሪያ ፌዝ ነው። ስለዚህ ትክክለኛውን ፕሮብሌም ፒን ፖይንት አድርገን ምናምን የሚለው ነገር ብዙ አይደለም። ፕሮብሌም እንዴት አይደንቲፋይ እንደምታደርጉ ሶርሳችሁ ምን እንደሆነ ያንን ለማየት ተምራችሁ የምታልፉበት ስለሆነ በተግባር ስታዩትም ተመሳሳይ ስለሆነ ከዛ አንጻር እንድታዩት ነው እንጂ ኔሴሰርሊ ሪያሊስቲክ ፕሮብሌም ዲግ ማድረግ ይጠበቅባቸዋል ለማለት አይደለም። እኔ ምንድነው ፕሮብሌሙን አየው። ለፕሮብሌም እንግዲህ ሶርስ ይሆነኛል ብዬ ያገኘኋቸው እነዚህ ነገሮች ሪፖርቶች፣ ዲስከሽን ውይይቶች፣ ከሰራተኛ የሚመጡ ቅሬታዎች እነዚህ በተደጋጋሚ ሲመጡ አንድ ፕሮብሌም ያመላክታሉ የሚል ሀሳብ አደረኩኝ። ከዛ በኋላ ፕሮብሌሙ ምንድነው ጆብ ሳቲስፋክሽን አት ወርክ ፕሌስ እንዳለን የገባኝ። ከዛ ምንድነው ጆብ ሳቲስፋክሽን፣ ስለዚህ የተሰራ ነገር አለ ወይ፣ ቴዎሬቲካል አስፔክቱ ምን ይመስላል የሚለውን ወደ ሊትሬቸር ሪቪው ነው የሄድኩት እዚህ ጋር እንደምታዩት። ከዛ ሊትሬቸር ሪቪውን በሁለት ነው የከፈልኩት። መጀመሪያ ቴዎሬቲካሉ ምንድን ነው ማለት ዋት ኢዝ ጆብ ሳቲስፋክሽን ምንድን ነው፣ ጆብ ሳቲስፋክሽን ፋክተር ምንድን ናቸው፣ ዋይ ጆብ ሳቲስፋክሽን ኢዝ ስተዲድ ለምን እና ዋት አዝ ኢምፓክት ኢምፖርታንሱ ምንድን ነው፣ አስፈላጊነቱ ምንድን ነው የሚለውን የቴዎሬቲካል አስፔክቱን እንዲያሳዩ እነዚህን ነገሮች ወሰድኩኝ። ኦኬ ቴዎሬቲካል አስፔክቱ የሆነ ነገር ስታብሊሽ ካረኩ በኋላ የሚቀጥለው ኢምፔሪካል በዚህ በኩል የተሰራ ሪሰርች አለ ወይ፣ እዚህ ጋር እንደምታዩት ኢምፔሪካል ደግሞ ሪሰርች ተሰርቷል ወይ በዚህ ዙሪያ በጣም በርካታ ሪሰርቾች ተሰርተዋል እና ምንድነው የሚሉት ዘ ሞስት ሪሰርችድ ቶፒክ ኢን ቢዝነስ ወርልድ ነው የሚባለው። ዘ ሞስት ሪሰርችድ ነው የሚለው እና በጣም ተሰርቷል። የሚያሳዝነው ግን ኢትዮጵያ ውስጥ የለም። ያው አንድ ሁለት ነው ያገኘሁት።
እስቲ ሪሰርች ኦን ጆብ ሳቲስፋክሽን ኢን ኢትዮጵያ ተብሎ ሲገባ የለም። አንድ ሁለት አገኘው፣ እሱም አንደርስታንድ የማደርገው አይነት አይደለም። ስለዚህ በአብዛኛው የውጭ ነው የወሰድኩት። እና እዚህ ላይ ምንድነው ጆብ ሳቲስፋክሽን ደግሞ በየድርጅቱ ስለሚሰራ እያንዳንዱ ድርጅት ዩኒክ ስለሆነ አንድ ድርጅት ስለተሰራ በቂ ነው ብሎ ማሰብ አይቻልም። እያንዳንዱ ድርጅት መሰራት አለበት። ኢትዮጵያ ውስጥ 2000፣ 3000፣ 5000 ኢንተርፕራይዝ ሊሆኑ ይችላሉ። 10,000 ውስጥ መሰራት አለበት። መሰራት አለበት ብቻ ሳይሆን በየአመቱ በየ6 ወሩ ፍሪኩዌንትሊ መጠናት ያለበት ትልቅ ስራ ነው። እንግዲህ ያንን ካደረግን ምንድን ነው ብለን ሰው ኢምፔሪካል ሪሰርቾችን ካየው በኋላ አይ ኩድ አይደንቲፋይ ሪሰርች ኮስቲን። ይሄን ነው ሪሰርች ኮስቲኑን አይደንቲፋይ። ሃይፖቴሲስ ሴት ያደረኩት ከሪሰርች ሪቪው በኋላ ነው። ከዛ በኋላ ሪሰርች ታይፑ ምን መሆን አለበት? አብዛኛው ኢምፔሪካል ዳታዎቹ ሪሰርቹ የሚያሳዩት ኳንቲቴቲቭ ሪሰርች ነው። ኳንቲቴቲቭ ሪሰርች ሜተድ ነው የሚጠቀሙት። ሲስተማቸውም ስታቲስቲካል እንትናቸውም በሙሉ ያመለክታል። ብዙዎቹ ሎጂስቲክ ሪግሬሽን ሜተድ ነው አፕላይ የሚያደርጉት። ስለዚህ ከዛ የሪሰርች ሜቶዶሎጂ ምንድን ነው? ከሁሉም ነገር ደግሞ በላይ የሪሰርች ቫሪያብሎቹን አይደንቲፋይ ያደረኩት ከኢምፔሪካል ሪሰርች ንባብ በኋላ ነው። እነዚህ ቫሪያብል ታይፕ ምንድን ናቸው? እና ሪሊ ቫሪያብል በደንብ ሳይጠና ቫሪያብል ዲፋይንድ ሳይደረግ ወደ ሪሰርች መግባት ጀስት ሜስ ውስጥ መግባት ማለት ነው። ቫሪያብሉን ሳቀው ኮንሲነር ዲዛይን ነው። ኮንሲነር ዲዛይን ሳረግ አት ዘ ሴም ታይም ምን አይነት ሶፍትዌር ነው የምጠቀመው? ኢሚዲየትሊ ብዙዎቹ የተሰሩበትን ሶፍትዌር አየው። ኤስፒኤስኤስ ኢዝ ቤስት እንትን ነው። ከዛ በኋላ ዳታ ኮሌክሽን ነው። ዳታ ኮሌክሽን ለማካሄድ ራሱ ኮንሲነር ዲዛይን ታደርጋለህ። ዳታ ኮሌክተር ትሬን ታደርጋለህ። የተሟላ ኖሌጅ አለ። ከዛ በኋላ ዳታ አናሊሲስ ኤንድ ሪፖርት ራይቲንግ ነው። ኦል ዚስ ኩድ ሃፕን አፍተር ሪቪዊንግ ሊትሬቸርስ። ስለዚህ ሊትሬቸር ሪቪው ማለት ኢሴንሻል ነው። እውቀቱ ኖረህም ለማዳበር አይ ምንም አይዲያ ለምሳሌ አሁን ስለ ጆብ ሳቲስፋክሽን ምንም አይዲያ የለኝም። ስለ በቀጥታ ወደ ሊትሬቸር ሪቪው ነው። ግን ብዙ ሪቪው ማንበብ ያስፈልጋል። እውቀት ይገኝበታል። የሚገኘው እውቀት ደግሞ ሪሰርቹን ለመስራት ብቻ ሳይሆን የሚያገለግላችሁ ከዛ በኋላ በየሄዳችሁበት መስሪያ ቤት ካፓሲቲያችሁን ኢንክሪዝ ያደርጋል። ሶ ሪዲንግ ሊትሬቸር ኢዝ ቬሪ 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 ኢምፖርታንት። እንግዲህ ይሄንን ካልኩኝ ይሄ እንግዲህ ጠቅላላ ዲዛይኑ ያቀረብኩት ይሄን ይመስላል። ሰማራይዝ አድርጌ ለማለፍ ነው። ሌላው የሚቀጥለው ፕሮግራማችን በዚሁ ላይ ወደ አንድ ነገር ቲፕ ላድርጋችሁና ልሄድ። እሱም ምንድን ነው? ኢንኬዝ ስታቲስቲክ ላይ ባያዝድነስ ካለ ወይም ማወቅ እፈልጋለሁ ስለ ስታቲስቲክስ ምንድናቸው ኤሌመንቶቹ፣ ስታቲስቲክ ባጠና ምን ነገሮች ላይ ፎከስ ማድረግ እችላለሁ ይገባኛል ብሎ ለሚል ሰው እነዚህን መሰረታዊ ነገሮች ላይ እንድታተኩሩ እነዚህን ነገሮች ብታዩዋቸው ስታቲስቲካል ሜቶዶሎጂ ናቸው። ፓርቲኩላርሊ ኳንቲቴቲቭ ሪሰርች ላይ ለመስራት የሚፈልግ ሰው እነዚህን መሰረታዊ ነገሮች በሕይወት ዘመኑ ቢያጠናቸው የሚል ሀሳብ አለኝ እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ስታቲስቲካል አናሊሲስ ስቴፕ ባይ ስቴፕ ነው። ዳታ ኮሌክሽን ምንድነው? ዴታ ኮሌክሽን ጋይዶች አሉ። ኤክስፐሪሜንታል ዲዛይን፣ ፖፑሌሽን ኤንድ ሳምፕልስ፣ ታይፕ ኦፍ ቫሪያብል፣ ዴታ ክሊኒንግ። እነዚህ ነገሮች ማወቅ ይጠቅማል። ምንድናቸው? ዴታ ኮሌክሽን ጋይዶች። የኤክስፐሪሜንት ዲዛይን ሲባል ምን ማለት ነው? ፖፑሌሽን ኤንድ ሳምፕልስ ምንድን ነው የሚያገናኛቸው የሚያለያያቸው? ታይፕስ ኦፍ ቫሪያብል ሉክ እዚህ ላይ ራሱ ኢንፌሲስ ከተሰጠው ቁልፍ ነገር ታይፕስ ኦፍ ቫሪያብል። እነዚህ ነገሮች ሳይለይ አንድ ሰው
የትም መሄድ አይችልም። ለምሳሌ አንድ የቤት እመቤት ወይም አንድ የቤት ባለቤት ገበያ ወጥቶ ዕቃ ለመግዛት ሄዶ ለምሳሌ ስጋ ስጠኝ አይልም። ቆራጩም አይቆርጥም። የምን ይለዋል? የወጥ ነው፣ የጥብስ ነው፣ የጥሬ ነው፣ የቤት ይዘው የምትሄድ ነው፣ የሚፈጭ ነው፣ ብዙ ጥያቄዎች አሉ። ያም መመለስ መቻል። ስጋ በራሱ ቫሪያብል አይደለም። ምን አይነት አብሮት የሚሄድ ሜዠርመንት አለ። እንግዲህ በቀላል በህይወት ውስጥ ይሄንን ገብተህ ስታየው እያንዳንዱ ቀን እያንዳንዷ ሰዓት we are dealing with variables። ጤፍ ሄደህ ብትገዛ ዝም ብሎ ጤፍ ብላ ጠይቀው። የሰርገኛ ነው፣ ነጭ ነው፣ ጥቁር ነው፣ ምንድነው 50 ኪሎ ነው ምናምን ብዙ ነገር አለ። ሶ ቫሪያብልስ ዴይሊ ህይወታችን ውስጥ ያሉ ናቸው። ወደ ሪሰርች ስንመጣ ግን ለምን ኦቨርሎክ እንደምናደርጋቸው አላውቅም። ዛሬ እኔ በዋነኛነት ይሄን ነገር የመረጥኩት ብዙ ሪሰርቾች ላይ ብዙ ሳይሆን እንደው ካነበብኳቸው ሪሰርቾች 90 እና 95% ስለ ቫሪያብልስ የሚያመላክቱ ነገር አታገኙ። ስለዚህ ቫሪያብልን አንደርማይን አድርጎ ወደ ሪሰርች መግባት አይቻልም። እንግዲህ ይሄንን ካልኩኝ ይሄንን እንድታዩት ነው። ጉግል አድርጋችሁ እንድታዩት ነው። ታይፕስ ኦፍ ቫሪያብል ዴታ ክሊንዚንግ ምንድን ነው? ስቴፖች አሉት፣ ፕሮሰሶች አሉት፣ ሜቶዶች አሉት። እንድታጠኑ ነው። ዩቲዩብ በጣም በዚህ በኩል ሪች ነው። ጉግልም ሪች ነው። ስለዚህ ገብታችሁ እንድታጠኑ ነው። አሁን ሶርሱን እየነገርኳችሁ ነው። ዲስክሪፕቲቭ ስታቲስቲክስ ብላችሁ ግቡ። ኦቨርቪው ኦፍ ዲስክሪፕቲቭ ስታቲስቲክስ ሜዠርመንት ሜዠር ኦፍ ሴንትራል ቴንደንሲ። ምንድን ነው ሜዠር ኦፍ ሴንትራል ቴንደንሲ? እነዚህን ሚን፣ ሚዲያ፣ ሞድ ለምን ይጠቅማሉ? ኳርታይል ስታቲስቲክስ እንደዚህ ነው። ሜዠር ኦፍ ቫሪያቢሊቲ። ሜዠር ኦፍ ቫሪያቢሊቲ ቤዚካሊ ምንድን ነው? ቫሪያንስ፣ ስታንዳርድ ዲቪዬሽን፣ ኳርታይል እነዚህ ናቸው። ፍሪኩዌንሲ ዲስትሪቢዩሽን እነዚህም ስታቲስቲክሱን ይሰጧቸዋል። ሞድ ይሰጧቸዋል፣ ሚን ይሰጧቸዋል፣ ማክሲመም፣ ሚኒመም ሬንጁን ሁሉ ታገኛላችሁ። ፕሮባቢሊቲ ዲስትሪቢዩሽን ወደ ኢንፈረንሻል ስታቲስቲክስ ምንድን ነው ብላችሁ ብትገቡ ኮንሴፕቱን ታገኛላችሁ። ስለዚህ ለምሳሌ አንተ ከየት አመጣው ብላችሁ ብትሉ እነዚህን መሰረታዊ ጥናቶች በማጥናት ነው። ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም እናየዋለን። ይሄንን ሁሉን ባይዘው ሁሉንም እናያቸዋለን። ሴንትራል ሊሚት ቴረም ዘ ሞስት ኢሴንሻል ፓርት ኦፍ ሪሰርች ይሄ ነው። ፓራሜትርስ ኤንድ ቴስት ስታቲስቲክስ ምንድን ነው? ፓራሜትርስ ምንድን ነው? ፓራሜትርስ ፖፑሌሽን፣ ስታቲስቲክስ ኤንድ ሳምፕል ምንድን ናቸው? ኤስቲሜሽን ስታንዳርድ አለ፣ ኮንፊደንስ ኢንተርቫል አለ፣ ሃይፖቴሲስ ቴስቲንግ አለ። ኮንፊደንስ ኢንተርቫል እንዴት ሚስሪድ እንደሚያደርጉት በኋላ እናያለን። ኮንፊደንስ ኢንተርቫል ብዙ ጊዜ ምንድነው የፖፑሌሽን ሚኑዝ ውስጥ ይገኛል ብለው የሚተነትኑ ሰዎች አሉ። ኖ ኮንፊደንስ ኢንተርቫል ቤዚካሊ የሚነግርህ በመረጥከው ኮንፊደንስ ሌቭል 100 ጊዜ ብትሰራው ያን ያህል ጊዜ የምታገኛቸው ቁጥሮች በዚህ ሬንጅ ውስጥ ይገኛሉ ለማለት። ብዙ ሰዎች ግን the population mean can be obtained within this range. I am 95% confident that the population mean is found. No, population mean already ተገኝቷል። ምንድነው ግን 100 ጊዜ በሞክረው ይሄን ነገር 95ቱ ሪዛልቱ በዚህ ውስጥ ይገኛል ነው እንጂ የኮንፊደንስ ኢንተርቫል ከፖፑሌሽን ሚን ጋር የሚያገናኘው ነገር የለም። ብዙ ሰዎች ግን ሚስ ኢንተርፕሬት ያደርጉታል። ይሄንንም እናያለን። ከዛ በኋላ ስታቲስቲካል ቴስቶች አሉ። ቹዚንግ ዘ ራይት ቴስት ጉግል ብታደርጉ ይሰጣቸዋል። አሰምፕሽን ኦፍ ሃይፖቴሲስ ቴስቲንግ፣ ኮሪሌሽን፣ ሪግሬሽን፣ ቲ ቴስት፣ አኖቫ፣ ካይስኩዌር እንድታነቧቸው አቬይለብል ናቸው። ሪፖርቲንግ ስታቲስቲክስ ነው። ይህን ኤፒኤ አሜሪካን ፕሮፌሽናል አሶሲዬሽን ነው። ያው እነሱ ኢኮኖሚውንም ምኑንም ሳይንሱንም ስለተቆጣጠሩት የነሱ በጣም ብዙ አሶሲዬሽኖች አሏቸው፣ ህግ ያወጣሉ። ከዛ ውስጥ አንዱ ኤፒኤ ነው፣ አሜሪካን ፕሮፌሽናል አሶሲዬሽን ነው። ይሄንን በእነሱ በሰጡት መሰረት ሪፖርት ማድረግ ነው የሚል ነው። ኤኒዌይስ አምኖ ባይንዲንግ ዊዝም ግን አንዱ የሪፖርት ሲስተም ይሄ ነው እና እነዚህ ምንድናቸው? አሁን ይሄን የሰጠኋችሁ እንድታዩት ሶርስ ኦፍ እንትኔ የኔም ኖሌጅም ያለው ግን ከዚህ በተጨማሪ ብዙ አሉ። ከየት አገኘኸው ብላችሁ ብትሉኝ እነዚሁን ነገር መሰረታዊ ነገሮች ደጋግሞ ማጥናት እንደ አንድ መፍትሄ ነው ብዬ ስለማስብ ነው። እንግዲህ እነዚህን ሁለት ነገሮች ቲፕ ካረኩኝ አሁን ዛሬ ወደ አዘጋጀሁት ወደ ቫሪያብል እንሄዳለን። እንግዲህ እዚህ ላይ እንደምታዩት ቻፕተር 3 የሚያተኩረው በዋነኛነት ቫሪያብል ኤንድ ሜዠርመንት ስኬል ነው።
ናቹራል ሳይንስ ላይም ሶሻል ሳይንስ ላይም የተወሰኑ ሪሰርቾችን ለማንበብ ሞክሬያለሁ። ሪሰርች መጽሐፎችን ገልጬ መጀመሪያ የማየው ቫሪያብል ሃንድሊንጋቸው ነው። ብዙዎቹ ላይ they don't know it but they undertake research። አንዳንዶቹ በሆነ ቫሪያብል ይጀምራሉ፣ በሆነ ቫሪያብል ይጨርሳሉ። አብስትራክቱ ላይ ሌላ ቫሪያብል ይጽፋሉ። የሚሰራው ቫሪያብል ላይ ነው፣ የምንሰራው በቫሪያብሎች ነው፣ ኮንክሉድ የምናደርገው ቫሪያብል ላይ ነው። ከዚህ ውጪ ሪሰርች ሊኖር አይችልም። ስለዚህ እኔም በመጀመሪያ አስቀድሜ ያመጣሁትም ብዙ መጽሐፎች ላይ የማየው ሚስአንደርስታንዲንግ ኦፍ ቫሪያብል ሪሊ takes you to more and more confusion of research procedure. So you have to identify first and foremost your research variable. እዚህ ጋር እንደምንለው to perform statistical analysis of data, it is important to first understand what variables are. variables ምንድን ናቸው? በኋላ እናያለን። ለምሳሌ can you undertake research on God? Do you think that God is a variable? Do you think angels are variable? Can you undertake, for example, a research on age? Age is not variable. But when you call it, those who believe in God or not, now the variable ይቀየራል። The age of respondent, the age of the student of this, the age of the respondent of like this, the average age of the Ethiopian population, the average of USA, life expectancy. Otherwise, age is designation, God is likely designation of something. They are name. ብዙ ሰዎች አሁን በኋላ ስፔሲስ ላይ እናያለን ኔምን ቫሪያብል ኔም የሚለው ኮለን እንደ ቫሪያብል ያዩታል። ቫሪያብል ዲፋይን የምናደርገው ስፔሲስ ላይ ሌብል የሚል ኮለን አለ። በኋላ እናያለን እዛ ላይ ነው። So what are the types of variables and what should be measured using these variables? So there are different level of measurement in statistics, and data measured using them can be broadly classified into qualitative and quantitative data. If you don't have sufficient understanding of variables and their measurement scale, you and your research will be in mess. Because this part is the most neglected aspect of research activities. Particularly በኢትዮጵያ ውስጥ የሚሰሩ ሪሰርቾች ሳያቸው ነው። ብዙ በውጭ የሚሰሩ ሪሰርቾች ቫሪያብላቸውን በጣም ተጠንቅቀው ክሊርሊ አይደንቲፋይ አስቀምጠው እንደ ፈርስት ኢንትሪ እሱን ክላሪፋይ ካደረጉ በኋላ ነው ወደ ሪሰርች የሚሄዱት። So understanding the variable, ሌላው ቫሪያብሎች ምንድን ናቸው የሚለው ነው። Their types, characteristics and scale of measurement as the most fundamental prerequisite of any research activities. ታይፖች እንደ ካራክተራቸው ምንድን ነው? So the following paragraphs will deal with all essential features of variables, starting from definition of variable ነው። ዛሬ የምናየው አንዱን ቫሪያብል ብቻ ነው፣ ኖሚናል የሚባለው። ከዛ በኋላ ኦርዲናል ምንድነው፣ ኢንተርቫል ምንድነው፣ ስኬል ምንድነው። ልክ አሁን በነገርኳችሁ ኦርደር ነው የሚቀመጡት። There is no ordinal variable without the characteristics of nominal. Interval variable nominal variableዎችንም ordinal variableዎችንም ደረጃ አልፎ ነው። So they are arranged in an incremental way. So keep in your mind that there are 4 kinds of variables. አምስተኛ ቫሪያብል አለ የሚል ሰው ያጥና። ማጥናት አይደለም እንዴት ይተነተናል፣ እንዴት ይለካል፣ እንዴት ሶፍትዌር ውስጥ ይገባል፣ እሱን ሁሉ ማጥናት ይችላል። በዚያ generally 4 variables ቀላል ነው። So you have to get to know that there are 4 variables. What are they? How do we measure them? What is the purpose of those variables? How the software really treats them, reads them, understands them, operates them. እነዚህ ሁሉ ምን ያደርጉናል? ሪሰርቻችንን ስንመርጥ፣ ቶፒካችንን ስንመርጥ፣ ፕሮብሌም አይደንቲፋይ ስናደርግ፣ ሪሰርች ኮንሰፕት ዲዛይን ስናደርግ፣ ዳታ ታይፕ ሴሌክት ስናደርግ፣ ስንወስን በጣም ጠቃሚ ናቸው።
ሶ ቫሪያብሉን ማወቅ ማለት ወደ ታችም ወደ ላይም ብዙ ነገር ያስኬዳል። ቫሪያብሉን ማወቅ ማለት ምን አይነት ዳታ እንደምንሰበስብ ኳሊቴቲቭ ዳታ ነው ኳንቲቴቲቭ ዳታ ነው፣ ምን አይነት ኮስቲነር ነው የምንጠቀመው፣ ምን አይነት አናሊሲስ ፕሮሲጀር ነው የምንጠቀመው፣ ሃይፖቴሲሳችን ምንድን ነው የሚሆነው፣ ምን አይነት ስታቲስቲካል ቴስት ነው የምንጠቀመው፣ ፓራሜትሪክ ቴስት ነው የምንጠቀመው ወይስ ነን ፓራሜትሪክ ቴስት ነው። ስታቲስቲካል ቴስት በሁለት ነው የሚከፈለው፣ ፓራሜትሪክ ቴስት ነን ባለፈው እንደነገርናችሁ የራሳቸው አሰምሽን አላቸው። እናንተም ሞር አዳብሩት። ፓራሜትሪክ ቴስት ምንድነው ነን ፓራሜትሪክ ቴስት እያነባችሁ ማዳበር ትችላላችሁ። እንግዲህ ቫሪያብል ማለት is a quantity whose value changes across the population ነው። ፖፑሌሽን ህዝብ ማለት አይደለም። ኦኬ ህዝብ አንድ የጥናት ፖፑሌሽን ትወስዳለህ፣ ግን ፖፑሌሽን ኮንፊውዚንግ ወርድ ነው እና ፖፑሌሽን ሲባል የሪሰርቹ ታርጌት ማለት ነው። ጀነራል ታርጌቱ ማለት ነው። ሪሰርቹ የሚያተኩረው the population may be on plant, the population may be about students, the population may be about broken machines, customers, teachers, professionals, researchers ራሳቸው ላይ ጥናት ሲካሄድ they will be considered as population. The population under the study, the element that's going to be investigated is called population. And any population is measured by variable. Furthermore, a variable in statistics is a characteristics attribute. Characteristics ነው ባህሪ ነው መገለጫ ነው or measurement ነው፣ ግን different value assume ያደርጋል። ለምሳሌ ቅድም what is God? God is a creator. So you stop there. But if you want to undertake a research regarding God, you may say who believes in God, who doesn't believe in God. What is the advantage believing in God? Those who believe in God do really have advantage in their psychological settlement. So the effect of having religion, this kind of thing, you can call them variable. So why we call variable? Because they vary from person to person, from place to place, and they are assumed to possess different values in a research. But something, if it doesn't possess a different value in different event, you cannot use them as variable. Unlike the variable encountered in basic algebra classes, algebra ስንማጥሮ variable እያልን እንማራለን። The value of variable in statistics class may be numbers, but they are not required to be necessarily number ሊሆን ይችላል። qualitative ዳታዎች አሉ፣ gender. In algebraic class, you can't assume gender as variable. You assume their variable as something continuous number, continuous variable. But in statistics, this is the advantage of statistics over mathematics. Statistics can assume gender as a variable, opinion as a variable, level of education as a variable, something that you can measure by text. Because ለምንድን ነው እነዚህ ነገሮች ስታቲስቲክስ የሚወስዳቸው? basically they are based on frequency ስላላቸው ነው። የስታቲስቲክስ መሰረቱን ፍሪኩዌንሲ ነው እና ያለ ፍሪኩዌንሲ essential ነው። Because statistics deals with frequency, it can assume variable differently from the ordinary algebraic class. እና እኔም ሲጀምር ድሮ ቫሪያብል ኮንፊዝ ያደርገኛል። ይሄን አልጀብራ ቫሪያብል እንደዚህ ነው ኤክስ ዋይ ዜድ እያልን ነው የምንማረው። እዚህ ጋር ከመጣ ስንል so what makes something written in text variable ስንል the matter of frequency comes into my mind. So statistics, thanks to statistics, ኦፒኒየኖችን ኳሊቴቲቭ ዳታዎችን በሙሉ ወደ ኳንቲቴቲቭ ዳታ ቀይረን አናላይዝ የምናደርግበት መንገድ ነው። Some example of the type of variables encountered in statistics. Look, person's age in years. Age is name, the name of the variable, but it's not variable.
how it is going to be variable? When you attach some kind of measurement, then it comes to be measurable. If it is measurable, it varies. Look, measurable it cannot vary. So you have to make your variable measurable, very specific and independent. Person's age. The length of a fish in centimeter. The length of a fish. Here, for example, what is the name of the variable? If you want to put it in spaces, maybe you said fish. You can say fish. But in label column ላይ ነው variable የሚጻፈው። ከተከታተልኳቸው ቪዲዮ ፕሬዘንቴሽኖችም ሆነ ከምሰማቸውም ካየኋቸውም ሌክቸሮች ሌብልን በፍጹም ይዘሉታል። ሌብል የምትል ኮለን ስፔስስ ላይ በኋላ ነው ያለ ሌብል የሚል ኮለን አለ። ሌብል something it's a place what you write, what you want to be seen in your report. የቫሪያብል ኔምህን ሜጀረብል በሆነ መንገድ የምጽፍበት ኔም ላይ የመጀመሪያው ስፔስስ የመጀመሪያው ኮለን ላይ የሚጻፈው ኔም it doesn't appear in your report. What appears in your report is the one that you write in the label column. label column ላይ የምጽፉት ነው ሪፖርታችሁ ላይ። ሶ እዛ ላይ ነው መጠንቀቅ። articulately label የሚለው እንትን ላይ ተጠንቆ መጻፍ ያስፈልጋል። because there you identify your measurable variables. The temperature of classroom in degree Celsius, this is variable. You know, this is a long statement. Variable is not a single word. In any case, what you want to see as a variable, it should be measurable and very specific and independent also. And SAT course, a course on a SAT. The letter grade earned in a course. The letter grade earned in a course. Your letter grade A, B, C, D, F. የምንታገለው ኤፍ እንዳይመጣብን አይደለም። ለምንድን ነው ኤፍ እንዳይመጣብን የምንታገለው? because they are arranged in ordinal way። ከዛ በኋላ አውትላየሮቹ ማን ናቸው? ኤ እና ኤፍ ናቸው። ስለዚህ ብዙዎቹ ሰዎች majority of them 50% of them they want to be struggle in B, not C. So this is a variable. A movie's rating from 1 to 5 star. 1 star, 2 star, 3 star, 5 star movie. Everything goes within the level of the star. These are ordinal. But it doesn't mean that the movie with 5 star is 5 times attractive than movie with 1 star. እንደዚህ የሚል ነገር የለም። ግን arbitrary designated ሆኗል። the model of car, one's gender. እነዚያም variable ናቸው። gender is not a variable. But one's gender. What is your gender? What is your sex? Then you make it in variable form. እንግዲህ ይሄንን ለምሳሌ ያህል ነው ያቀረብነው። You have to be clear with characteristics and measurement of variables. አንድ variable የራሱ characteristics ከሌለው is it nominal? Is it ordinal? Is it interval? Or is it a scale? የራሱ characteristics ከሌለው measurable ካልሆነ it's not variable. ወደ ሶፍትዌርን ብታስቀምጠው ወይም ደግሞ ካልኩሌት ላድርግ ብለሽ ብትይም በማይታወቅ variable የተሰራ statistical design የለም። So you have to get to know the 4 basic variable. As to my knowledge, there is no 5th variable. እሱን መጽሐፎች ላይ የለም አላውቅም፣ ግን አራቱ መሰረታዊ ነገሮች አሉ። ይሄን ቴብል እንየው። የሚታያችሁ ከሆነ ይታያል ብዬ ገምታለሁ። ካልታየ ሌላ ጊዜ እናስተካክላለን። ፊድባክ እንዲኖር ፈልጋለሁ። ይሄንን እንደ ምሳሌ ነው ያቀረብኩት። እዚህ ጋር እንደምታዩቸው ይሄ ቴክስት ነው። እዚህ ጋር እነዚህ የምታዩቸው ቴክስት ፎርም የተቀመጡት። እዚህ ጋር ዴዚግኔሽን የሚል ያስቀምጥ። ይሄ ሌብል ማለት ነው። So are they variable
ኦር ኖት እያየን እንሄዳለን። ለምሳሌ እዚህ ጋር ሴክስን እንውሰድ። how do you designate sex? የማንን? የሰው፣ የእጽዋት፣ የእንስሳ፣ የማንን? ስለዚህ ዝም ብሎ ሴክስ ነው ያለው። so you cannot mention it as sex, variable. This is not variable. The sex of respondent, then you may say female, male. So this is variable. Fertilizer, fertilizer ምን ይሁን? How do you label them? Effect of fertilizer application ምንድን ነው? Effect of fertilizer application ምን በለው? So effect of fertilizer application on what? Rate of application of DAP fertilizer. Rate low, medium, high. I assume this is a variable. As I mentioned, God. What is God? Is God variable? No. God cannot vary by himself. So it's not variable. Believing in God. Do you believe in God? Yes or no? Yes or no? So if you want to collect opinion on the religious aspect of some people, you can change it into variable. Countries in the world: Ethiopia, Sudan, South Africa. It goes on as much as you like. So what is about that? Countries: GDP of Ethiopia, GDP of Sudan, GDP of South Africa, life expectancy of that, annual income, average income, level of poverty. So it's countries in the world, they vary. What about Ethiopia? What do you do with the name Ethiopia? ምንም ማድረግ አይቻልም። ኢትዮጵያ what? Age, as I said, age what? Age of respondents like 20, 25, 75, like it varies from person to person, from person to person. Then we can assume it is a variable. Name is name. In case when you say name of respondents, it varies, like Ababa, Balacho, Chala, it varies. So it is variable. Color. Yeah, color what? Color of what? Or what do you want to do with color? Well, okay. Preference of color. Maybe you assume some color. So do you like this color? Strongly disagree. I don't like it. I disagree. My preference. I am neutral with this color. I agree. Strongly agree. Level of temperature in the month dash. Yes. So you can assume these are variables. But temperature. What is temperature? What do you do with temperature? But if you say level of temperature, that is variable. So generally, this is the table I produced by myself to show you that unless you clearly describe the variables, simply by their name, you cannot make them variable. They have to be specific and independent. So my variable is age. Nonsense is nonsense. My variable is the age of the student in section B. My variable is the rate of application of DAP fertilizer.
My variable, one of my variables is the country under the study. My variable is Ethiopia. How Ethiopia varies? It doesn't vary. But my variables are the regions, the federal, the member of the federal system of the Ethiopia, like Oromia, Amhara, Afar. So my variable is the region in Ethiopia. You can say my variable is age. It's nonsense. My variable will be the age of the respondents in grade 11 of this school. Then it is variables. Everybody understand you. What type of variable are they? Less sex of respondent. We say female and male. They are nominal. But do we agree it is only nominal? It is nominal at the same time categorical. What is the issue of attaching category with them? Because there is a specific statistical method to apply the categorical variation of data into a research. If you take, for example, in binary logistic regression or in multiple logistic regression, category matters there. Maybe your dependent variable is with 3 category or 3 level. In such a case, 3 and more level, in such a case you will take multinomial. When you have 2 level variable, only categorical, binary logistic regression አለ ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ካልሆነ chi-square test አለ. These are non-parametric test. So you have to think that a variable should have a characteristic that allows it to be researched using statistical method, either in hand, by hand or by software. Rate of application of DAP, look, it is nominal because you say it's rate of DAP application. It can be categorical also, from this to this, from this to this. It can be ordinal. So for example, in categorical, you may say my DAP application in combination with this or without, without weeding, like that. Ordinal, you can make an order. If you don't want to make an order, yes, you can ignore it. But it is also a scale. When I am saying scale, it is also interval. Take for example, believing in God. Believing in God is nominal. At the same time, it is categorical because somebody may belong to non-believer and the other person belongs to a believer. The same person cannot be categorized in 2 levels. Age of respondent. The age is name. You can consider it as categorical. You can consider it as ordinal. You can consider it as scale. The name of the respondent, it is variable because it varies from person to person. But here we don't have any measurement, only we have nominal. That's the only measurement is nominal. Here you cannot make any calculation because you say the name of the respondent. With name, you cannot make it. Name of the respondent is say name of the respondent. It's not name of the plant. It's not the name. When it is the plant associated with the plant, since they do have specific attributes, you can consider them as something measurable. Color, they can assume nominal, black, red, blondie, white. They are also categorical and ordinal. The preference of color. So do you like the color of the logo of your company, the color combination of this company? You may say, no, I don't agree, I disagree, I strongly disagree. So like that you can arrange it.
level of temperature. Look, level of temperature, I say it can assume nominal, it can assume categorical, it can assume interval, not scale. Why it fails to assume scale? Because it cannot assume an absolute zero value. ስለዚህ ቴምፕሬቸርን ወስደ ዳታውን ከመዘገብክ በኋላ ኤስፒኤስኤሱ ለምሳሌ ቴምፕሬቸሩን ስኬል አድርግልኝ ብለህ ካልከው የሚሰራልህ በስኬል አለም በኢንተርቫል ነው። ፎርቹኔትሊ ኤስፒኤስኤስ ስኬል ዳና ኢንተርቫል ዳታዎችን አንድ ላይ ያደርገው። ማኑዋሊ ግን ስትሰራው ለብቻው ባይ ሃንድ ስትሰራ ግን ኢንተርቫል ሲስተም because there is no zero temperature። ለምሳሌ ዜሮ ቴምፕሬቸር ተሰጥቶ የዚህ ክላስ እና የዛ ክላስ የአራት ወር የአምስት ወር ቴምፕሬቸራቸው 20 30 0 16 ምናምን ይሄን ስራ ብለህ ብትባል ዜሮን ኢንክሉድ ማድረግ ማለት አርገ የዛ ሚን መስራት አትችልም። ዜሮ ሚን ዜሮ ቴምፕሬቸር ማለት there is no temperature ማለት ነው። ስለዚህ የዛገ አቨሬጅ ነው ብለህ ማለት አትችልም። አሁን የቀኑ አቨሬጅ ቴምፕሬቸር ምናምን የሚሰሩበት ራሱን የቻለ ስፔሻል ሶፍትዌር አለ። ስለዚህ አሁን ሌቭል ኦፍ ቴምፕሬቸር ኢን መንዝ በየሰከው ለምን ነው ቴምፕሬቸርን ሬሾ ያላልከው ሲባል ቤዚክ ዲፈረንሳቸው ቢትዊን ኢንተርቫል ኤንድ ሬሾ ዳታ በኢንተርቫል እና በሬሾ ዳታ የምናስቀምጣቸው ቤዚክ ኢንተርቫላቸው ሬሾ ኢዝ ኮንሲደርስ አብሶሉት ዜሮ ኢዝ ኮንሲደርድ ሬሾ። ለምሳሌ አንዱ ክላስ ውስጥ ያለው 15 ዲግሪ ቢሆን እና አንዱ ክላስ ውስጥ ያለው 15 ዲግሪ ቢሆን 30 ዲግሪ ሴልሺየስ ያለው ክላስ 15 ዲግሪ ሴልሺየስ ያለው እጥፍ ነው አይባልም። ሬሾ ስኬል ያላቸው ቫሪያብል ግን አስዩም ያደርጋሉ። ለምሳሌ 30 ኪሎ ግራም ተመዝኖ ሌላው 60 ኪሎ ግራም ቢመዘን 60 ኪሎ ግራም ዴፊኒትሊ የ30 እጥፍ ነው። this kind of arrangement doesn't work with interval data። ይሄን ምለው ምንድነው? ይሄንን ማወቅ አለብን። በኋላ ዳታው ላይ ሪሰርቻችን ላይ ስንገባ የምንሰጠው ፊድባክ የምንሰጠው ኢንፑት ከዚህ ጋር የተያያዘ ነው እና እንደዚህ ደረጃ ተተንትኖ መቅረብ አለበት። ቫሪያብላችንን በዚህ ደረጃ አጥርተን የቫሪያብል ሰመሪ ቴብል አዘጋጅተን ኦኬ ቫሪያብላችን ይሄ ነው እንደዚህ ከሆነ እንዴት አድርገን ነው አናላይዝ ካልገባችሁም ቫሪያብል ላይ ኤክስፐርቲስ ያላቸውን ሰዎች ጠይቃችሁ ወደ ዲዛይን ፉል ዲዛይን ከመሄድ በፊት ቫሪያብልን ማወቅ አስፈላጊ ነው። ብዙ ቦታ ላይ ቫሪያብሎች ኦቨርሉክ ስለሚደረጉና ሪሰርቹንም ስለሚያበላሹ ነው ይሄን ነገር ያቀረብኩት። ሌቭል ኦፍ ሜጀርመንት ስኬል ኦፍ ቫሪያብልስ ነው የምንሄደው። ለምሳሌ አንዳንድ ምሳሌዎችን እናንሳ። The value of some variables are more useful for comparison with one another than others. For example, if you have two fish, ሁለት ፊሽ ቢኖር አንደኛው 15 ሴንቲሜትር አንደኛው 30 ሴንቲሜትር ቢኖር you can say quite a few things. One fish is twice as long as the other. ቅድም ያልኩት ነው። አሁን ይሄ ስኬል ፕሮፐርቲ ያለው ቫሪያብል ነው። the length of fish. The difference in their length is exactly 15 ኢንተርቫል ነው ማለት ነው። ለምሳሌ የሚቀጥለው ደግሞ 15 ብሎ የሚቀጥለው 45 ቢሆን ከ45 ብሎ 60 ቢሆን በእነዚህ የአሳዋ ርዝመቶች መካከል ያለው 15 15 15 such a kind of variable ሲኖራችሁ they are called interval variables ናቸው። ሜጀራቸው ኢንተርቫል ነው። 15 የ30 እጥፍ ነው። 60 የ30 እጥፍ ነው። እንደዛው ያለ ይቀጥላል። 120 የ60 እጥፍ ነው። ዜሮ ከሆነ አሳው የለም። በኢንተርቫል ቫሪያብል ግን በኢንተርቫል ሜጀርመንት ውስጥ ግን ዜሮ ብሎ ነገር የለም። እነዚህ ዜሮአቸው የማይሰራ ዜሮ ማለት አብሶሉት እንትን አብሰንስ ነው። ቶታሊ የለም ማለት ነው። ዜሮ ቴምፕሬቸር ኢዝ ቴምፕሬቸር ሌቭል ኦፍ ቴምፕሬቸር ቤስት ኤግዛምፕሉ ይሄ ነው። ግን ሬሊ ስለሆነ ብዙ የሚያሰጋ ነገር የለም። ሶ ዩ ሃቭ ቱ ጌት ቱ ኖው
the characteristic and measurability of your variable. For example, is 30 centimeters ይላል 30 centimeters fish is longer than the 2. ይሄ ማለት ኦርዲናል ነው። ይሄ ማለት ኢንተርቫል ነው። ኢንተርቫል ኔቸር አለው ማለት ነው። ይሄ ማለት ደግሞ ስኬል ኔቸር አለው ማለት ነው። እና ቋንቋ አለው ሲናገር ከበስተጀርባው አንድ ቋንቋ አለ። it is twice ከተባለ ለምሳሌ የሆነ ስታቲስቲካል ጥናት ቢሰጣችሁና it is twice of this, is third quarter of this, one quarter of ሲባል that particular statement or that particular person is talking about something scale variable እያወራ ነው ማለት ነው። the difference is like this, the difference is the difference is the difference, so maybe it is a scale or interval. Something is longer, something is lower than this, or this is the medium, this is the average, it may be an ordinal. But scale is a scale one. It contains all of this. ሁሉንም ይዛል እና ስኬል ቫሪያብል ሁሉንም ይዛል. it can be ordinal, it can be interval, it can be scale, because the most strong characteristics of variable is when it is a scale. For example, here compare two movies. ሁለት ሙቪዎችን እንውሰድ። ሬቲንግ ተሰጥቷቸዋል። አንዱ ሙቪ 2 ስታር ነው፣ አንዱ ሙቪ 4 ስታር ነው። የሙቪዎቹ የሬንጃቸው ባለ 5 ስታር ነው። ከ1 እስከ 5 ባር ያደርጋሉ። ለምሳሌ አንደኛው 2 ስታር ነው ያለው። ያው እዚህ ጋር የምናየው አንዱ 2 ስታር ነው ያለው። this is 2 ስታር፣ አንደኛው 4 ስታር ነው። እስቲ አሁን ቀጥሎ ያለው ጥያቄ መልሱ። is one movie precisely twice as good as the other? ለምሳሌ በ4 ስታር ያለው ሙቪ ወይም 4 ስታር ያለው ሆቴል ኤግዛክትሊ የ2 ስታር ባካለ ሆቴል በእጥፍ በልጦ ነው? ለምሳሌ ነው ሩም ኦፍ ቤድሩሙ በእጥፍ በልጦ ነው? ሰራተኛው በእጥፍ በልጦ ነው? ምግቡ በእጥፍ በልጦ ነው? ዋጋው በእጥፍ በልጦ ነው? ምንድነው? there is no such clear definition, but some hotel is called 2 star, some hotel is called 4 star. There is no logical association, natural association between the number of star and the level of the hotel. እኛ ሀገር ለምሳሌ 4 star የምንለውና ሌላ ሀገር 2 star ሊለው ይችላል። such a kind of thing, it can be ordinal. Is it interval? Can you assume? For example, star number 1, star 2, 2 star, 1 star, 2 star, 3 star, 4 star የተባለ ቢሰጥ ለምሳሌ እዚህ ጋር 1 star ቢኖር እዚህ ጋር 2 star ቢኖር እዚህ ጋር 3 star ቢኖር እዚህ ጋር 4 star ቢኖር, do you think that the gap between here and here is equal? ይሄ 4 star, is it 2 times of this one? and እያለን እንሄዳለን. So there is no such kind of measurement. The movies differ by 2 star. Exactly how big is the difference? ለምሳሌ አሁን ይሄ 4 ስታሩ እዚህ ጋር 2 ስታር አለ፣ እዚህ ጋር 4 ስታር አለ። የሚጠይቀው ምንድነው? how big is the difference between this and this? እሺ እዚህ ጋር ለምሳሌ አንድ አለ እንበል፣ እዚህ ጋር 3 ስታር ያለው እንበል። how big is the difference between this and this? how big is the difference between this and this? There is no measurement, but customarily we say this is better. such kind of thing is ordinal. ታዲያ ምንድነው ይሄ ስታቲስቲካል የሚገጥመው ሲባል ለምሳሌ 2 ስታር ስለሆነ የሚከፈለው ክፍያ፣ የሚቀርበው ምግብ፣ ያለው መስተንግዶ፣ ፐርሴፕሽኑ ምናምኑ ይለያያል። so which one your guests prefer? ለምሳሌ አፍሪካ የኤዩ ስብሰባ አዲስ አበባ ላይ ቢካሄድ ብዙ ሰው የሚመርጠው ለምንድን ነው 4 ስታርን? ሁሉም ሰው ደግሞ በራሱ ፖኬት ሆቴል ይግባ ሲባል አይታችሁ እንደሆነ ይወርዳሉ። አይ በዩኤን ፈንድ ነው ምናምን ነው ሲባል 4 ስታር 5 ስታር ይያዛል። ዋታር ዘ እንደነዚያ ነገሮችን ለማጥናት ይጠቅማል። ለምሳሌ what is the tourism income?
the effect of the star on tourism income attractiveness እንደዚህ ጥናት ሊጠናባቸው ይችላሉ but there is no clear difference between 1 star 2 star 2 star 3 star 3 star 4 star in such a case of thing we call them inordinal. We can safely say however that the movie that got 4 star was a better movie in the eyes of Namilo, the critics that rated the movie. ቁጭ ብሎ ሰዎቹ ሲያወጡት ሬቱን ሲያወጡት በቃ ይሄን አራትን በለው ይሄን ሁለትን በለው ብለው ነው እንጂ there is no natural way to set this difference. ስለዚህ እንደ ሪሰርቸር ይሄን ስትወስዱ ይሄ ነገር ሬት ቢቀመጥለትም ትክክለኛው እንትኑ የሚያሳይ so my data based on the level of the star of the hotel. Okay, what is that? Is that ordinal? Yes, it is ordinal. Does it have a nominal? Yes, because it already passed through the nominal stage. But it cannot be interval. It cannot be scale. ስለዚህ እንደዚህ አይነት ኦርዲናል ነገሮችን እንዴት አናላይዝ እናደርጋለን የሚለውን ጥያቄ ይነሳል ማለት ነው። ሌላው እንግዲህ 4 types አለን ያለው this revert these 4 types of variable in your mind በቃ 4 አይነት ነው ያለው ቅድም እንዳልኳችሁ ሪሰርች መጽሐፎች ላይ አብስትራክቱ ላይ የሚጻፈው ኖሚናል እና ማን ነው ቫሪያብል ታይፕ እና ጥናቱ ውስጥ ያለው ቶታሊ የማይገናኝ ጥናቶች አሉ በጣም ትላልቅ ጥናቶች ትልቁን ግን ኢቭን ቫሪያብላቸውን ኔቸራቸውን ካራክተሪስታቸውን ኦሚት አድርገውት አብስትራክት ላይ ሌላ ቫሪያብል እንትን ይጽፋሉ ቦዲ ኦፍ ዲስከሽናቸው ላይ ሌላ ይጽፋሉ ኮንክሉዥን ላይ ሌላ ይጽፋሉ ቢኮዝ የሚዘበራረቀው ምንድነው ሲነሳ ቫሪያብላቸውን አይደንቲፋይ አድርገው ስላልተነሱ ነው but basically as you see there are 4 what does this mean ይሄንን እናያለን ከላይ እንደምታዩት ሬሾ ነው የሚለው እዚህ ጋር the difference between the measurement አለ and true zero exist የሚያደርገው በእነዚህ ቫሪያብል true zero ትክክለኛ ዜሮ no pseudo zero the pseudo zero exists in interval kind of variable ratio እና interval variable they are called quantitative data quantitative measurementቸው quantitative ነው you can guess their value by measurement you can guess their value by counting so anyways they are quantitative data but some scale measure አርገን የምናገኘው you weigh them temperature በቴርሞሜትር ትለካዋለህ so you find them through measurement በሜጀርመንት የሚገኝ ነው ለምሳሌ የሰው ኤጅ ሰው ሊነግርህ ይችላል 40 50 ሊል ይችላል you can measure it መቼ ተወለደ መቼ መጣ ቁመት you can measure it weight you can measure it so such kind of data quantitative ናቸው ordinal እንግዲህ ordinal data እንደምታዩት ከኖሚናል ቀጥሎ ነው ያለው ordinal ማለት ordered categories ነው ለምሳሌ ranking grade A grade B grade C grade D grade F order high low medium like that small medium big እነዚህ ሲሆኑ you put them in order but you are not sure the gap between each order but by perception you use them as something ordered nominal that is like for example no ordering or direction order የለውም direction የለውም but categorical ናቸው they are categories but no order ለምሳሌ አንድ gender of the respondent ብለ variable gender is not a variable
gender of respondent is your variable. ይሄን ካልን you may say male and female. But which one is bigger? Is male bigger than female? So እንደዚህ አይነት ከሆነ there is no direction, but simply you can categorize him. Male salesperson, female salesperson. Salesperson in this branch, salesperson in that branch. Like this, you can assume their nominal as a nominal variable. ለምሳሌ ካዛንቺስ ያለው ሱቅ እና ፒያሳ ያለው ሱቅ የትኛው ፐርፎርም ያደርጋል በደንብ? ሶ ካዛንቺስ ሾፕ፣ ፒያሳ ሾፕ. So is there any direction? Is there any order in them? No. But which shop is profitable, the Kazanchis or the Piazza? ከዛ በኋላ እንግዲህ ሪካርድ ይወሰዳል እና what makes this shop different in sales effectiveness? Which shop is really performing good and which shop is not? የትኛው ሾፕ መዘጋት አለበት? የትኛው ሾፕ ነው ቢሎ ሬንጅ የሚሰራው? አሁን ይሄን ለምሳሌ አጥና ይባል አንድ ማርኬቲንግ ይወስድና ዳታ this ይሄኛው ሾፕ ከዚህኛው ሾፕ በየቀኑ ስለሚቀንስ በቃ ይሄኛው ሾፕ አይሰራም። such a kind of እንትን premature decision ነው። ግን ላጥና ብሎ ቢል ካታጎሪ አለው። but the category has no direction. So my variable is the name of the shop. like ካዛንቺስ ከሆነ አንድ ትላለ፣ ፒያሳ ከሆነ ሁለት ትላለ። ከዛ ላይ ያሉ ዳታ በሙሉ ይሰበሰባሉ። አናላይዝ ሲደረግ something profitable ለመሆን የትኛው ኤሪያ ላይ ነው ዌል ፐርፎርማንስ ያለው ምናምን የሚል ጥናት ልታካሂድ ትችላለህ። ሶ ኖሚናል፣ ኦርዲናል፣ ኢንተርቫል ከዛ ሬሾ። ይሄ ዳይሬክሽኑ ያለ ምክንያት አልተቀመጠም። ይሄ ዳይሬክሽን from simple to complex, from simple to big ኢንክሉሲቭ ናቸው። ወደዚህ ስትመጣ ሬዲዩስ እያደረክ ነው የምትመጣው፣ ድሮፕ እያደረክ ነው የምትመጣው። ለምሳሌ ከሬሾ ወደ ኢንተርቫል ስትመጣ አብሶሉት ዜሮ የሚለውን ካራክተር ድሮፕ ታደርጋለህ። ከኢንተርቫል ወደ ኦርዲናል ስትመጣ ኢኳል ጋፕ የሚለውን ሀሳብ ታወጣለህ። there is no equal gap። ለምሳሌ ከዚህ ወደዚህ ስትመጣ አብሶሉት ዜሮ የለውም ያ ቫሪያብል። ከዚህ ወደዚህ ስትመጣ ኢኳል ኢንተርቫል የሚል አለ። እሱን ሀሳብ ድሮፕ ታደርጋለህ። there is no equal interval but there is ordering። ከኦርዲናል ወደ ኖሚናል ስትመጣ ደግሞ there is no order የለም፣ ዳይሬክሽንም የለም። እንደዚህ ማለት ወደዚህ ወይም ደግሞ ወደዚህ የሚያሳይ ዳይሬክሽን የለውም። ሲምፕሊ ኖሚናል ነው። ስለዚህ ዳታዎቼ ኖሚናል ናቸው፣ ኦርዲናል ናቸው። ቫሪያብሎቼ ዳታ ሳይሆን ቫሪያብሎቼ ኖሚናል ናቸው፣ ኦርዲናል ናቸው፣ ኢንተርቫል ናቸው ወይስ ሬሾ? ይሄ ካልገባሽ የሚሻለው እኔ አድቫይዝ የማደርገው በዚህ ጉዳይ ላይ በቂ ኖሌጅ ያላቸው ሰው ጋር ሄደሽ what is the characteristics of my variable? How do they go about using my variable? Based on the variable, what kind of statistical method I can use? Qualitative research, no? Quantitative research, no? If it is quantitative research, እንደዚህ አይነት variable ነው ያለኝ። If this is a quantitative research, ምን አይነት statistical method እጠቀማለሁ? ከስታቲስቲካል ሜተድ ባለፈ ደግሞ shall I use parametric test or non parametric test? ይሄን ነገር መጀመሪያ አእምሮ ውስጥ ወይም አእምሮሽ ሳይኖር ወደ ሪሰርች ልግባ ቢባል you will be in mess. So study repeatedly. I'm saying study about the variable. Summarize አድርጓቸው፣ በቴብል አስቀምጧቸው። በቃ እነዚህ ናቸው ቫሪያብል። ያን ካረጋችሁ በኋላ ሲምፕሊ ኩዌስቸነር ዲዛይን ማድረግ ትችላለህ። ሲምፕሊ ስታቲስቲካል ሜተድን መምረጥ ትችላለህ። ሲምፕሊ ሃይፖቴሲስ ቴስትን መምረጥ ትችላለህ። ሲምፕሊ ሌቭል ኦፍ ሲግኒፊካንስን ማስቀመጥ ትችላለህ። ይሄ ካልሆነ ግን there is no way ወደ ሪሰርች ለመግባት አይቻልም። እና እኔ የመጀመሪያው
ለሪሰርች ጌት ነው ብዬ የምለው እነዚህን ነገሮች ጠንቅቆ ማወቅ ነው የሚል ሀሳብ ነው ያለኝ። እንግዲህ ኖሚናል ስኬል ነው የመጀመሪያው። እዚህ ጋር እንደምታዩት ፈርስት ሌቭል ነው የሚለው። ይሄ ፈርስት ሌቭል ይሄን ማወቅ ያስፈልጋል። ኖሚናል ስኬል ፈርስት ሌቭል ነው because it fulfills only one characteristics, that is the nominal aspect only. There is no order, there is no interval, there is no ratio. For example, if you are asked female divided by male, what will be the input? Or if somebody asks you, just put them in order, male and female in order አስቀምጥ ብትባል እንዴት ታደርጋለህ? ሜል ፊሜልን እስቲ ኢንተርቫል ስራላቸው በቃ አይሰራም። So if your variables are purely nominal and nominal only, you can go research መስራት ይቻላል። እንዴት ነው ሪሰርች የምሰራው? because ከሪሰርች በስተጀርባ ቅድም እንዳልኳችሁ the magic element ነው ፍሪኩዌንሲ። ፍሪኩዌንሲ ስላለ you can undertake research። አልጀብራ ላይ ይሄ ኮንሴፕት ስለሌለ በአልጀብራ ያለው ቫሪያብል ስኬል ኮንቲኒየስ ቫሪያብል ነው የሚሰራው እዛ ላይ። አልጀብራ ለምሳሌ women y is equal to 2 times x plus error term ሊሆን አይችልም በአልጀብራ ላይ። but in statistics ለዚህ ነው statistics ለሪሰርች በጣም suitable የሆነው። but statistics also include mathematical aspect ነው። so እዚህ ጋር ስንመጣ what about variable like gender or model of car? What scale of measurement are we using here? ለምሳሌ gender respondents ስንል model of car like BMW, Toyota, Cadillac ለምሳሌ ውድድር ውስጥ ብናስገባቸው በፍሪኩዌንትሊ የትኛው ሞዴል ነው የሚያሸንፈው ልታውጣ ትችላለህ። In case of gender, there is no natural ordering of the sex. So we can't be talking about an order. Look. Difference in amount of measurement የለንም። So if we are to talk about these types of variable in terms of level of measurement, it is a level of measurement in only name ብቻ ነው ያላቸው። ይሄ ማለት ግን ሪሰርች እኔ እኮ ቫሪያብል ኔም ብቻ ሆነ ሪሰርች መስራት አልችልም ነው። ቅድም ነገራቸዋለሁ frequency theory of frequency is behind you. In other words, we say this type of variable have nominal level of measurement. አሁን ሳይንቲፊካሊ ማውራት መጀመር አለብን። So what is your variable and what is the measurement? If my variable is nominal and it has got only nominal level of measurement. My variable is nominal but it has also order. My variable is nominal but it includes also order and interval. My variable is nominal, it includes all these things. So you have broad option to make any research. ለምሳሌ የ1000-2000 ሰው ኮሽነር ወስደው ኳንቲቴቲቭን ብቻ ተጠቅመው ፍሪኩዌንሲ ዲስትሪቢዩሽን የሚሰሩ አሉ። የ1000 ሰው ኢንተርቪው ካረጉ በኋላ ነው it's expensive አይመከርም። ምክንያቱም ይሄንን ያለማወቅ ነው የቫሪያብሎችን አይነት አለማወቅ፣ ከቫሪያብሎቹ ጋር የሚሄዱ ስታቲስቲካል ሜቶድ እንዳለ አለማወቅ፣ ከቫሪያብሎቹ ጋር የሚሄዱ ሃይፖቴሲስ ቴስቲንግ እንዳሉ አለማወቅ፣ ኢንተረስቲንግ ሪሰርቾች እንዳሉ አለማወቅ። So first and foremost you have to know what variables are and what are the variable of your research. ይሄ ማወቅ ግድ ነው። እንግዲህ ይሄንን ካልን ወደሚቀጥለው ስንሄድ furthermore nominal scale ይላል እዚህ ጋር ታችቷል። nominal scale is a measurement scale. by the way ይሄ ኖሚናል ነው ስለተባለ ሜጀርመንት ስኬል የለውም ብላችሁ እንዳታስቡ። በራሱ ኖሚናል is a kind of scale. nominal scale is ይላል እዚህ ጋር በደንብ ይሁት። a nominal scale is a measurement scale. measurement scale ነው። ምክንያቱም ሶፍትዌር ውስጥ አስገባ what is the measurement scale of your variable my nominal ትለዋለህ። ከዛ በኋላ የሚመጡ ጥያቄዎች ስላሉ ጥያቄዎቹ ፍሪኩዌንሲ ቤዝድ ስለሆኑ
ሪሰርችን መስራት ትችላለህ። in which numbers ይላል in which for example numbers serve as a tag or label only to identify or classify an object ለምሳሌ በአንድ የመኪና ውድድር ላይ የተለያየ ታርጋ ቁጥር ያላቸው ሰዎች ትከሻቸው ላይ ለጥፈው ይገባሉ። ወይም እግር ኳስ ጨዋታ እንውሰድ። አንድ ቁጥር አለ፣ 10 ቁጥር አለ። የገለ የሚባለው ተጫዋች 9 ቁጥር ነው፣ እኔ የምፈልገው 11 ቁጥር ነው፣ እኔ የምፈልገው 30 ቁጥር ነው ብሎ ይወስዳል። is there any relationship between the numbers and that player? 10 ቁጥሩ ከአንድ ቁጥሩ አሪፍ ነው። so when nominal scale is used for the purpose of classification, the numbers ይላል the numbers assigned to the object serve as tags ምልክት ነው to categorize or arrange the object in classes. For example, in the case of gender scale, an individual can be categorized either as male or female, but the variable should be independent. ይሄ ለምሳሌ ባለ ሁለት ሌቭል ነው። they are called two levels ያለው ነው። ለምሳሌ ቫሪያብሉ 3 ሌቭል ካለው ለምሳሌ ግሪን ከለር፣ ዋይት ከለር ኤንድ ኮምቢኔሽን 3 ሌቭል አለው ማለት ነው። ሰው ግሪን የመረጠ ስንት ሰው ነው? የዋይትን የመረጠ ስንት ሰው ነው? ሁለቱን የመረጠ ስንት ሰው ነው? ለምሳሌ በአንድ በኩል ሴቶችና ወንዶች ብናስቀምጥ ሲምረጡ ብንላቸው ለምሳሌ 100 ሰው ቢኖር 30 ወንዶቹ 30ውን ቀይ አረንጓዴ ይመርጡ፣ 20ው ነጭ ቢመርጥ 50ውን ኮምባይን አድርገው ቢመርጡ፣ ከሴቶቹ ደግሞ እንደዚሁ ይሄንን ቢመርጡ ሪሊ በጾታውና በከለሩ መካከል ግንኙነት አለ ወይ? ሴቶች የትኛውን ነው የሚመርጡት? ወንድ የትኛውን ነው? ሲምፕል chi-square ቴስት ይባላል። ቴስት ኦፍ አሶሲዬሽን ኦር ቴስት ኦፍ ኢንዲፔንደንሲ። ለምሳሌ አስቀድመን ፕሮፖርሽን ካስቀመጥን ቴስት ኦፍ ጉድነስ ኦፍ ፊት ታደርጋለህ። አይ ብለህ ካልክ ደግሞ ቴስት ኦፍ ኢንዲፔንደንስ። አይ ጀንደር እና ከለር ምርጫ መሀል ልዩነት የለም። but simply you applied what nominal variable። ይሄ እንዴት ነው እናየዋለን። in this case all objects in category will have the same number። ለምሳሌ for example in the case of gender scale an individual can be categorized male or female. in this case all objects in the category will have the same number ማለት በኋላ ኤስፔሲስ ላይ ስናደርግ ለፊሜል አንድ ቁጥር ይሰጣል። so all respondents that are female will have one value, all male will have two like this number ተሰጠን። ምክንያቱም አሁን ለምሳሌ ወደፊት የምናየው ኤስፔሲስ ቴክስት አናላይዝ አያደርግም፣ ነምበር ነው አናላይዝ የሚያደርገው። በኋላ ቫልዩ እንዴት ይሰጣል እናያለን። እንግዲህ ይሄ ምንድነው ጠንቅቀን ማወቁ በተለይ በኋላ ላይ የምንመርጠውን ስታቲስቲካል አናሊሲስ እንወስናለን ለማለት ነው። when it is used for the purpose of identification, nominal scale ብዙ ጊዜ identification ነው። there is a strict one-to-one correlation between an object and the numeric value assigned። ለምሳሌ ሲምፕል እና ግልጽ ኤግዛምፕል ፊሜል ኤንድ ሜል ነው። ለፊሜል 1 ሰጣለሁ፣ ለሜል 2 ሰጣለሁ። ከዛ በኋላ መሀል ላይ ለሜል መገልበጥ አይቻልም። for example the numbers are written in a car in racing track. the numbers are there merely to identify the driver associated with the car. ለምሳሌ የፕሌት ነምበር የመኪና ቁጥር ኦርደር አለው ኤስ የለውም። የሚያመለክተው ምንድነው? አይደንቲፋይ ለማድረግ ነው። ፖሊስም ሲይዝ ይሄን ተሽከርካሪ ሲነዳ የነበረው ሰውዬ እገሌ ነው። ምናልባት ፖሊስ ያን ታርጋ በተደጋጋሚ ቢይዘው በዚህ ታርጋ ነምበር የሚፈጸመው ወንጀል is more frequent than others። ይሄ መኪና ኦነር ላይ ምንድነው ሃንድሊንግ ምንድነው ወደ ኋላ ሄዶ ጥናት ማድረግ ይቻላል። በተለይ አሁን በትራፊክ በኩል የሚያዙ ዳታዎች ኢንተረስቲንግ ናቸው። ግን ሄዳችሁ ስታዩት አሁን በየፖሊስ ጣቢያው የተከመረ መንጃ ፈቃድ አለ ወይ ስምህ ነው የሚጻፈው፣ የጥፋቱ አይነትና ቅጣት ነው የሚሰጠው። ያ ሰውዬ የት ነው ትሬኒንግ የወሰደው? የትኛው ትሬኒንግ ላይ ከየትኛው ትሬኒንግ ላይሰንስ የሚወስዱ ሰዎች ናቸው
more exposed to traffic violence ይሄን ሁሉ ሪሰርች መስራት ይችላል ሲምፕሊ ዳታው ኖሚናል ነው እንግዲህ ይሄንን እምላችሁ ኖሚናል ዳታ ለሪሰርች አይሆንም የሚል ሐሳብ እንዳትይዙ ነው አሁን ሲምፕሊ እንደነገርኳችሁ ለምሳሌ ትራፊክ ጽፈት ቤት ሲመዘግብ የተሟላ መረጃ ቢኖር መንጃ ፈቃድን ከየት ነው የወሰድከው መቼ ዓመተ ምህረት ነው ከዚህ ስንት ሪከርድ አለብህ ምን ቢባል ለምሳሌ ከዚህ እድሜ እስከዚህ እድሜ ያሉ ሰዎች ለሞር ለአደጋ የተጋለጡ ናቸው አይደንቲፋይ የምታደርገው ፕሌት ነምበሩ ላይ ነው but the plate number is nominal there is no order there is no interval there is no scale issue ከዛ ጋር የሚያዙ ሌሎች ቫሪያብሎች ስላሉ ታረጋለና ኖሚናል ስኬል ለሪሰርች አይሆንም የሚል ፐርሴፕሽን እንዳይኖራችሁ one of the researchable data can be nominal data because ቅድም እንዳልኳችሁ frequency ስላለ ነው from statistical point of view this scale is one of the easiest to understand measurement scale easiest ነው ትምህርቱ ላይ ከሱ ነው የምንጀምረው as mentioned earlier it is assigned to items that are not quantitative or number oriented አሁን ኳንቲቴቲቭ አይደለም ነምበር የለውም አናሊሲስ ለምን ይጠቅማል ወደዚህ ፐርሴፕሽን እንዳትሄዱ ቅድም እንዳልኳችሁ ነው ለምሳሌ ፍሪኩዌንሲው እንትን የላይሰንስ ፍቃድ የሚሰጡ ድርጅቶችና የትራፊክ አክሲደንት አደጋ የትራፊክ አክሲደንት ግንኙነት አላቸው ወይ ለምሳሌ ሳይሰለጥኑ ፌክ የሚሰጡ መንጃ ፍቃድ የሚሰጡ ድርጅቶች ሞልተዋል ሰውየው ሳያዩት የሚሰጡ አሉ አሁን የፖሊስ ጽፈት ቤት ያንን ቢዝ so which research training institute is producing more filthy drivers nominal በኖሚናል ልታጠኑ ትችላላችሁ እዚህ ጋር ለምሳሌ ምን ያህል for example let's assume we have 5 colors orange blue red black and yellow nominal ናቸው we could number them in an order like 1 up to 5 or 5 to 1 መልሰል ዝገልብ ሲከቱም natural order የላቸው in ascending or descending order here the numbers are assigned to colors only to identify them ምንድነው ሪሰርች ለመስራት ከፍሪኩዌንሲ ጋር አታች ስለሚደረግ ሶፍትዌሩም ስፔስሱም የሚቀበል those things recorded under 1 are this and their frequency is this their distribution is this their significance is this ሊል ይችላል so here numbers are assigned to color only to identify them other example of nominal scale for from a research activity point of view yes or no አሁን በየስ ኤንድ ኖ ሪሰርች ይሰራሉ ልትሉ ትችላላችሁ ኦፒኒየን ስለሆነ ሪሰርች የሚሰራው በተለይ ቢሄቪየራል ሪሰርች ላይ ወሳኝ ነው ይጠቅማል so it essentially has no order ግን ስለሌለኝ ለሪሰርች አይሆንም ማለት ነው ቅድም እንዳልኳችሁ ለምሳሌ ከለር ፕሪፈረንስ አሁን 5 ከለር አለ እዚህ ከዛ ለጥቁር አንበሳ ተማሪዎች ለዳግማዊ ምኒልክ ተማሪዎች ለተገመነን ተማሪዎች እሺ የምርጫ ከለር ይሰጥ ይባል የትኛው ትምህርት ቤት የትኛው ላይ ነው ሞር ምርጫ ያደረገው ሞዱ የት ነው የሚገኘው so is there a relationship between the school and preference of color ትችላለ ማጥናት yes there is dependency between school and preference of color no there is no association ልትል ትችላለ so the arbitrary ነው ሴሌክት ያደረጉት እንጂ ቀይ ያርቀው ቀለማ ቡኒ ያርቀው ምናምን ያርቀው በትምህርት ቤቶች ላይ ምርጫ አይቀር አንድ ቁጥር አላስገባንም እዚህ ውስጥ ኖሚናል ቫሪያብል የተጠቀምነው ስለዚህ ኢንከሬጅ ማድረጋችሁ ኖሚናል ቫሪያብል ለሪሰርች አሁን የሚለው ነገር እንዳትወስዱ ነው characteristics of nominal scale ምንድነው nominal scale is qualitative in nature which means numbers are used here only to categorize or identify in nominal scale numbers do not define characteristics related to the subject nominal scale also called categorical variable ይባላል ለነሱ ኖሚናል ብለን ነው ቅድም እንዳልነው ከለር አላለም አሁን ብላክ ብሉ ሬድ ብለናል so nominal scale እንደ variable ልትጠቀሙ ከሆነ it has to have category
This scale is simplest of the 4 variable measurement. So we are left with 3 variables to deal in the future program. ወቁ አሁን ያለነው ኖሚናል ቫሪያብል ነው። እኔ ይሄን ነገር ስትሬስ አድርጌ የምነግራችሁ ብዙ ቦታ ላይ ሮንግ ፐርሴፕሽን ስላየው እና ቁጥር ካልተገኘ የሆነ ሰንጠረዥ ካልተሞላ የሆነ ቦታ ቆምቶ ትላልቅ ግድንግድ ቁጥሮች ካላየ ሪሰርች ሰራና ይመስላል። ሲምፕሊ ሌላውን ኖሚናል ሶስቱንም ትተን እነዚህን ቫሪያብል ላይ ተመስርተን ኦኬ ማይለም ቦክዛውን ፕሪፈረንስ ነው ፈልገው ፕሪፈረንስ ኦፍ ከለር or preference of chocolate, preference of egg. ለምሳሌ preference of egg depending on the color ትላለ። ብዙ ሰው ነጭ ቀለም ያለው እንቁላል ነው የሚወደው ወይስ ቡኒውን ነው ወይስ ኢንዲፈረንት ነው? ሶ ኮንሲደር ትበትናለ። ለምሳሌ ነጭ አስኳል ያለውና ቢጫ አስኳል ያለው ብዙ ሰው ያበሻ እንቁላል የሚፈልገው ወይስ የፈረንጅ ነው ኢንዲፈረንት ነው? ብዙ ሰው አቴንሽኑ ኒውትሪሽን ላይ ነው ወይስ ከለር ነው? So what is the impact of egg, the nutrition factor in egg market? Here you deal only with nominal variable. So nominal variable የሚዋደቅ ምናምን አለ best ነው ግን the simplest ነው and the easiest to understand ነው። ከዚህ በኋላ ያሉትን ቫሪያብሎች ለማጥናት ለማወቅ nominal variable essential ነው። እና ትምህርቱ የሚለው ምንድነው? If once you got to know what nominal variable is, then it will be simple for you to understand what is ordinal, what is interval, what is scale. It's simply you understand it. So don't undermine the characteristics of variable and don't undermine your variable since it is nominal. It is nominal, but it should be categorical. Then you can have lot of tools in statistical methodology to undertake your research. ደጋግሜ ነገር ማወራው ብዙ ሰዎች ስለ ስፔሲስ ያስተምራሉ፣ ኮሎኖቹ ምኖች ያስተምራሉ። ቫሪያብሉ ካልታወቀ ቫልዩ ለምን ትሰጣለህ? አሁን ብዙ ስፔሲስ ላይ አለው የተል ለዚህ 1 ለዚህ 2 ትሰጣለህ። why you give them 1 and 2? There should be an ultimate decision clear for you. እንግዲህ there are 2 primary ways in which nominal scale data can be collected. አንዱ በመጠየቅ ነው by asking an open-ended question. ለምሳሌ the answer of which can be coded to a respective number of level decided by the researcher. open-ended ታደርጋለህ ስለጋለ ለምሳሌ ይሄኛው ጥያቄ እዚህ ላይ ነው፣ ይሄኛው መልስ እዚህኛው ላይ፣ ይሄኛው መልስ ነው። መልስን በ3 በ4 ትከፍላለህ። አንዳንድ ሰዎች ሰብ ቫሪያብል የሚሉት አለ። አንዳንድ ጥናት ላይ አይቼዋለሁ። እሱ ግን ብዙም ኢንከሬጅ የሚያደርግ ነገር የለም። there is no such common application of variable sub-variable. The other alternative to collect nominal data is to include multiple choice question in which the answer will be labeled. ለምሳሌ አንድ ዩኒቨርሲቲ ገብታችሁ ብታጠኑ ተማሪዎች የሚፈልጉት ሚል ታይም የትኛው ነው? ብሬክፋስት፣ ላንች፣ ዲነር፣ ሜል፣ ፊሜል። ለምሳሌ በሜል ወንዶች የትኛው የሚል ታይም ይመቻቸዋል? ሴቶች የትኛው የሚል ታይም ይመቻቸዋል? ኦር are they indifferent? ለምሳሌ ሴቶች ብዙ ጊዜ ጠዋት ተነስተው ተዘጋጅተው ምናምን ሲሉ ቁርስ ላይ መቻቸው ይችላል። ራት ደግሞ ጣጣቸውን ጨርሰው ስለሚሉ ምናልባት they may prefer dinner time ኢንጆይ ያደርጉታል። ያንን እንዲህ አይነት የሪሰርች ሜንታሊቲ ፐርሴፕሽን ይኖርህና you going to verify them in what? chi-square test አለ፣ chi-square test of goodness of fit የሚባል አለ፣ chi-square test of independence የሚባል አለ። there is no relationship between meal time and gender. እንግዲህ አሰው እዚህ ጋር ሪግሬሽን የለም፣ ኮሪሌሽን ምናምን የለም። ሲምፕሊ ፍሪኩዌንሲ ተጠቅመን የምንሰራው። so in this way multiple choice ምንድን ነው ሲባል አንድ ሰው ከአንድ በላይ መመለስ ይችላል። multiple ነው። there is no binary choice one or no yes or no በል ምናምን አለ። multiple 10 ኦፕሽን ሊሰጠው ይችላል። እና ይሄ ሪሰርቸሩ የሚወስነው ለማለት ነው። እና please just this is a get to the kind of variables that you are supposed to analyze before you embark on any kind of research. ይሄ ለማለት ነው። እንግዲህ እዚህ ጋር እንደምታዩት የኖሚናል ቫሪያብል ሜል ፊሜል
which party you prefer is your preference ዲሞክራቲክ ነው ኢንዲፔንደንት ነው ብልጽግና ነው ወይስ ኢዜማ ነው አሁን ፓርቲዎች ሪሰርች መስራት አለባቸው በዚህ አጋጣሚ እንደው ይሄን የሚሰሙ ካሉ ሪሰርች የማይሰራ ፓርቲ there is no way for him to win ካላጭበረበረ በስተቀር ወይ በእድል ካልመጣ በስተቀር ስለዚህ ማወቅ አለባቸው አሁን በኢትዮጵያ ተጨባጭ ሁኔታ ሳምፕል ክለስተር ዶኖ ተቀምጦ ነው ሪፕሬዘንታቲቭ የሆነ ራይት ተመርጠው ራይት ነው የብልጽግና ፓርቲ በህዝብ ተቀባይነት ምን ደረጃ ነው ያለው የኢዜማ ምን ደረጃ ላይ ነው ያለው እንዲህ እየተባለ ሊጠና ይችላል የቲፒኤልኤፍ ምን ላይ ነው ያለው ወገለመለ እየተባለ ሊጠና ይችላል ለምሳሌ where do you live ሰበርብ ነው ሲቲ ነው ታውን ነው ለምሳሌ ሰበርብ የሚኖር ሰው ምንድነው ይፈልገው ሲቲ ውስጥ የሚኖር ምንድነው ታውን ለምሳሌ ቸኮሌት ታውን ሰበርብ ነው ሲቲ ነው ታውን ነው ብዙ ሪሰርች አንድም ነገር ሳትጨምር ስለ ኳንቲቴቲቭ based on your nominal scale of variable you can undertake research እዚህ ጋር እንግዲህ variable must be independent ነው አሁን እዚህ ጋር ወደ መጨረሻው ላይ ሄድን ነው ለምሳሌ what is your gender ወይ ፊሜል ነው ወይ ሜል ነው two level ነው what is the color of the hair ለምሳሌ the color of the hair ላይ ዲፔንድ አድርጌ ያጠናለሁ ምን color of hair እና extroversy and introversy ለምሳሌ black hair ያላቸው ሰዎች as they introvert extrovert ማጥናት ትችላለህ አሁን ብላክ አለ ብራውን አለ ብሎንድ አለ ሶስት ሌቭል ያለው የባለ ሶስት ሌቭል ነው ሜሪድ አንሜሪድ ሲንግል ይሄው ስንት ሌቭል ነው ያለው ሲንግል ምን ማለት ነው አንሜሪድ ነው ወይ ዲቮርስድ ነው ወጣ ስታስቀምጥ እንትን ማለት አንሜሪድ is single እነዚህ ሁለቱ አንድ ናቸው unmarried is also single is also single so አሁን እኔ ስጠይቀው ሰውየው are you single or unmarried I am both I'm also unmarried I'm single I used to be unmarried and I'm still single or I was married but now I'm single እዚህ ጋር አሁን confusion ትፈጥራለህ so they must be independent የሚለው ለዚህ ነው I'm sticking on this variable because this is very good thing as an introductory to conceptualize what variable is ለምሳሌ በሜሪድ እና በአንሜሪድ እዚህ ጋር ዲቮርስ ልትል ትችላለህ አግብቶ ዲቮርስ በቃ ዲቮርስ አድርጓል ዲቮርስ ካረገ የባህሪ ልዩነት አለው what about the perception of society with those people who are married unmarried and divorced ልታጠና ትችላለህ maybe እነዚህ divorced የሆኑ ሰዎች በሶሳይቲ ውስጥ maybe they are quite introvert society ሊሆኑ ሰዎች ሊሆኑ ይችላሉ ሚስጥራቸውን የማይናገሩ የማይደብቁ አልኔትንም ብለው ብዙ ፊል ያደርጋሉ ማን ነው ሪስፖንሲቢሊቲ የሚወስዱ እዚህ ሶሳይቲ ውስጥ who is ለምሳሌ ሪስፖንሲቢሊቲ ሜጀር የምናደርግባቸው አሉ ኮሚኒቲ ውስጥ ይሳተፋሉ ወይ የድር አባል ናቸው ወይ ያዋጣሉ ወይ ሰው ሲጎዳ ይደርሳሉ ወይ ምናምን ከዚህ ውስጥ የትኛው ካራክተሪስቲክስ ነው ሜሪዱ ነው አንሜሪዱ ነው ዲቮርስ ነው you can undertake a lot of research ያ ለማወቅ ግን variably they must be independent confuse መሆን የለበትም አሁን አንዳንድ ኩዌስቸነሮች አያለው question number 3 ላይ የተጠየቀው ጥያቄ question number 5 ላይ ካረገው ሜስ ይፈጠራል እሱን እንኳን አያጠኑ such a kind of thing you can avoid them through validity test ምንድነው validity test እናያለን በአጠቃላይ ግን ይሄ there are serious consideration in nominal variable because it is very important variable in research እንግዲህ ሌላው እያጠቃለልን ነው የምንሄደው in a spaces you can specify the level of measurement as scale numeric data on interval ምናምን ሊሆን ይችላል ኦርዲናል ነው but nominal ordinal can be either string እሱን እናያለን በአጠቃላይ ይሄ ኖሚናል ስኬልን እንዴት ስፔስን እንጠቀማለን የሚለውን እናያለን so please this is the end of the first variable that means nominal ነው እኔ ኖሚናል variable ነው ምናምን በኖሚናል variable ኢንተረስቲንግ የሆነ ሪሰርች ይሰራል ይሄ ካልገባችሁ ደግሞ በአድራሻችንም
ኮንሰልት መደራረግ እንችላለን። ስላዳመጣችሁኝ እና አመሰግናለሁ። በሚቀጥለው ፕሮግራም ኦርዲናል ቫሪያብል ምንድነው፣ ኢንተርቫል ምንድነው፣ ስኬል ምንድነው፣ ይሄን ካየን በኋላ we can freely swim dive into a research የሚል ሐሳብ ነው ያለኝ። የፕሮግራሙ መጨረሻ ነው። ሀገራችንንም ሰላም ያርጋት፣ መልሶ ለመገናኘት ያብቃን። አመሰግናለሁ።